Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv kuj npaj ib pob tshuaj kho zoo raum pob zeb no xa rau ib tug tij laug nyob rau qab teb thiab yom. Pob tshuaj no no ces cov niam tsev txhua leej txhua tus, yog nej cov nej tsis tau siv ces nej tsis tau paub na, tab sis nej muaj coob coob leej coob tus nej pheej tuaj nug hais tias kuv puas muaj tus tshuaj kho ntaus pob zeb nyob hauv raum, nyob rau tej zais zis hlab zis hlab raum no na yom. Ces kuv yeej muaj na, kuv yeej muaj, kuv yeej xa tas li na, tab sis kuv pheej tsis tshua khoom los muab nws tham ntau. Ces kuv tsuas yog los tham hais tias leej twg xav tau tshuaj kho zoo mob tswv me nyuam, tshuaj kho zoo mob raum ces nug tau. Tab sis nyob rau ntawm kuv ces tus tshuaj no ces yog pob loj dua ntais na, ib pob li no yog koj ib leeg haus xwb koj xam maj haus ob lub hlis. Yog koj yog cov pob zeb tseem yau thiab koj yog cov pob zeb phom ces koj haus ib pob no tag xwb nws yeej zoo tu qab rau koj lawm na. Ho yog koj yog cov pob zeb uas tawv tawv thiab ib yam li koj haus mus no ces nws mam mam yaig mam mam yaig nrog koj tej dej kua yig tej los xwb no ces koj yuav haus ib pob no tag yog zoo tsis tau tag xws li cov pob zeb loj loj no yom, ces koj mam li rov qab haus ntxiv. Tab sis koj haus tag ib pob no xwb los yog hais tias koj haus tag ib nrab pob xwb yog cov pob zeb phom ces koj yeej pom tau hais tias koj tus mob nws yeej ntaug thiab lub pob zeb ntawd los nws yeej muaj qhov zam zuj zus na yom. Ces cov viv ncaus thiab cov txiv tsev txhua leej txhua tus nej pheej los nug, feem coob nej pheej los nug kuv tias kuv puas muaj tus tshuaj kho zoo mob raum, kuv muaj kawg na. Tus no ces nws ntau ntau yam kawg li os. Kuv tseem muab cov zej no coj los tim xyaw cov tshuaj ntau tsav ntau yam li no thiab. Thaum nej txais tau pob tshuaj no lawm nej muab ib yam qee ib qho me me, ib yam qee ib qho me me coj los mus keeb rau cov nplais ntoo hauv no ib yam ib qho ib yam ib qho me ntsis me ntsis coj los mus sib xyaw, sib tim ua ke rhaub haus xwb. Nej txhob muab ntau ntau na, tus tshuaj no yog nej muab ntau ntau ces nws kuab tshuaj ntau ntau ces nws muaj muaj zog nws hnyav hnyav rau yus na yom. Ces nej qee ib yam ib txaum ib yam ib txaum me me coj los xyaw cov nplais ntoo hauv no, thiab nej muab ib zaug nej muab yog ob lub zej no coj los rhaub xyaw rau nej haus xwb. Ces yog hais tias koj yog tus roj ntsha hum thiab koj yog tus hais tias pob zeb phom ces koj haus rau nws zoo tas sai sai rau koj, ho yog koj yog tus pob zeb tawv ces nws kuj zoo tau qeeb qeeb rau koj thiab. Tab sis yog tias koj roj ntsha hum nws yeej zoo thiab. Cov hais tias kho pob tshuaj ntaus pob zeb hauv raum no no ces xws li kuv muab rau cov niam tsev lawv haus los yog cov txiv tsev lawv haus ces yeej zoo li feem coob xwb na. Tsawg tsawg tus thiaj tsis zoo xwb na los es nej leej twg xav tau los nug tau. Ib pob li no loj loj li na, ib pob li no nws kam yog hais tias xav muaj, nws muaj 1 kis 5 1 kis 6 diam na. Ces yog leej twg xav tau no los hu rau kuv tau na los. Ces kuv yuav tab tom muab coj los qhwv na yom. Kuv yuav muab coj los qhwv ces hnub no yog hnub tim 8 lawm thiab na. Ces kuv yuav maj nraum nroos muab xa rau thaum yav npawm xav no ces lawv thiaj li xa khoom yog ib chim mam npaj ces lub tsheb ntawm hiam Diam Npiaj Doo no mus rau pem Diam Npiaj ces lawv mus ntxov ntxov thiab na yom. Ces yuav muab npaj tag kis no kuv twb mus xa ib co los, kuv twb mus xa muaj li 10 tawm dee kuv cov tshuaj kho zoo mob tswv tub lawm thiab tab sis mas kuv los txog xwb ces ib tug niam tsev ho yuav ib dee tshuaj mob tswv tub thiab. Tus tij laug no nws ho yuav pob tshuaj kho zoo thiab no ces kuv los npaj ces kuv xa kiag mus rau cov tub na. Lawv ib pob loj loj li no yus yeej tsis khuv xim nyiaj li os los. Pob no ib pob loj loj kawg na. Kuv pom lawv tej muag tshuaj mob raum ces ib pob me me li peb cov tshuaj kho zoo mob tswv nyuam kuj twb muag ob peb puas lawm thiab os. Pob no ces nws yeej kim yog thiab tab sis nws loj loj kawg li na. Ces kuv npaj tau lawm ces ib me pliag no xwb ces kuv yuav coj mus xa lawm na.